Hinkhe bahai tongwi khajana mare kiching song khaklai rok jotono kaham kwrwng no tongna hinwi nwng tini bo nokni bagwi haini hai kisisa latest update video twi haikha, phiyaba o je update belai kheno nangkukmani BJP tei Tipra Mothani bisingo kaisa belai kheno o jagao patimung nukjakha, tamni hinkhe reply to reply, back to back omo hai reply o jaga rwlaimani chwng nukha. Tamni hinkhe tabuk je BJP bo bwskang jeta Lok Sabha election no twiwi tabuk borok bo ADC je tongnai, amo hai Tiprasa rok tabuk phano a BJP o join khlaiya kho, amo hai rokno join khlai rwnani bagwi borok tini yak bolok khorwi borok tini sahorwi tongo. Omo haino kaisa media o khoroksa takhuk je BJP ni khoroksa leader Tipra Mothani lukurokno bo tini phaidi, haiphano norok Greater Tipraland manya. Amo hai rok khe bo sawi tongo, tei kwbangma ADC rogo phan rok rwnai, toma toma khlainai hinwi bo sawi tongo. Tipraland borok sak sabo naro san, BJP naro sano. Thik ase, BJP kendriyo sorkar, tak sabo tong BJP. Engke BJP naro se sano, BJP naro se interlocutor sano, BJP naro se sob kisu sano hingke interlocutor bo BJP naro, Greater Tipraland BJP naro. Abo ni bagwi no chini Jishnu Karta, chini Jishnu Karta sir, ebong chini Reboti Mahasoi song, mananiya MP, borok to bar bar sai tong le, mangke norok BJP ni madhyome se mannai, ang bo sai tong, goto bosor ang bo saka, mangke BJP ni madhyome se mannai, norok BJP ni under o se phaisidi, BJP ni madhyome tangdi, sabka sath sabka bikas, BJP khlai tongo, ebong se BJP khlai man no norok phaisidi, BJP joto phai phai ni sai tong le. रुको जरा, सबर करो। Hinkhe i kokno khwnawi tei o jagao bubagra bini tweet ni bisingtwi sakha, tamni khe bubagrano kwbangma kuk borokno keche meche sawi tongo je norokni Greater Tipraland beng thaka. Amo hai rok khe kwbangma bono amo hai kisa kisa BJP ni leader rok bono sawi tongmani bagwi bubagra kha nangjagwi tini tweet ni bisingtwi bo tini tweet khlai sakha. Hinkhe phaidi bo tamo hinwi tweet khlaikha, aborokno chwng tini o video ni bisingtwi full details sai manlainai. Hinkhe bubagra omtwi hinwi swikha je, "Some BJP leaders who are mocking us by saying, 'Where is Greater Tipraland?' Let me now ask them a few questions. Number one, where is village council election? Number two, where is development of ADC? All your VHC chairmen are sitting since 2018. Number three, where are funds of ADC? Number four, where is central government for tribals? What happened to your maximum autonomy promise in BJP manifesto? Number five, the responsibility of interlocutor or a mediator was promised. Instead of asking us, why do not you ask the central leadership? Number six, Honorable President is a tribal and we are happy for that, but how does it help when you impose your script on the Tiprasa people? Finally, Greater Tipraland lives in the heart of a Tiprasa. We are mocking me, but indirectly you are insulting aspirations and dreams of every Tiprasa who wants to feel empowered after 75 years of independence," hinwi o jaga bubagra sakha. Hinkhe bubagra o jaga sana naima hinkhe obo kisa kuk kwbang kuk bororokno bubagrano je omtwi hinwi question khai tongkha hinwi bo sao je norokni a Greater Tipraland biko hinwi bubagrano kwbang kuk borok tei BJP ni leader rok omo hai khe swngwi tongkha hinwi sao. Haini bagwi bubagra bo tabuk khe ang bo norokno question khlainai hinwi bo question khlaimani. O jaga number bono bo question khlaikha, biko norokni a village council ni election, biko norokni a ADC ni development hinwi bo swngkha. Tei VHC chairman ni je sitting khlaijakha 2018 o hinwi sakha. Tei number three o swngkha, biko norokni a ADC o phan rwna hinmani, mane bo obo BJP rokno question khai tongma se do. Hinkhe number four o hinkhe bo swngkha je biko norokni a central ni government tei wngkha Tiprasa rokni bagwi je bwswk bwswk norok je BJP rok je kwbangma rokotor kok rwkha je omo hai khlainai, omo hai khlainai, biko a kok rok hinwi bo sakha. Hinkhe tei kwbangma responsibility rwkha je interlocutor tei kwbangma mediator ni bisingo norok swmai rwkha je interlocutor phainai hinmani, biko abo tangwi phailiya, amo hai rok khe bo swngkha. Tei kwbangma je central leadership rok bo oborokno twiwi tabuk kok sanani naiya hinwi chini bubagra sakha. Hinkhe number six o hinkhe bo bo sakha, Honorable President je Droupadi Murmu to je bo khoroksa tribal ni no, hinkhe abo tongwi chwng belai no tongthogo, phiyaba tamni bagwi Tiprasa rokni je tini manthaino rwnani naiya wng hinwi bo saka. Finally je Greater Tipraland abo tabuk Tiprasa rokni kaisa jeta naharmung. Hinkhe omo tabuk je tamni bagwi sana nangkha hinkha khai je India je independence mamani 75 years wngwi thangkha. Hinba je Bharat bai je jukto wngkha je Tripura, phiyaba Tiprasa rokni hamkrai le tini mungsa phano se khlaijakya. Haini bagwino chwng tini Greater Tipraland sanwi ma tongo tei abo chini nango hinwi chini bubagra o jagao bo tini tweet ni bisingtwi sana naikha. Tei khajani mari kiching song norok o kisisa video ni bisingtwi norok saimankha na bubagra tini BJP ni je leader rokno je bono tini norokni Greater Tipraland biko beng thaka hinwi sanai rokno bo tini srai srai khe bo tini reply rwkha. Tei khajani mari kiching song norok o video no tongmungno chajak kha hwnkhe like, share, comment khlaina ta pokdi. Tei bubagrani bagwi bubagra long live hinwi sidi, tamni khe bubagra simino tini je Tiprasa rokni hamkraini bagwi bo kaham nai tongnai tei bo kaham khlainai, bini bisingtwi chwng salsa chwng kuchuk mario chwng habwi mannai. Hinkhe aswkno haino hai norok bai next video malai phinai, jotono no hambai.